tuottajien, jakajien, kasuttajien, võimaluste vähendämise ja autoriõiguste kontrollijate suurendamise juures. Siin interneti kui kontrollitud kanali poole, kus innovatsiooni asemel laiutab piiratus nii võimalustes kui õigustes. Kui te edaspidi tahate, tahan nagu ikka alustada halbade uudistega. Lausun otse kohe, mina ei ole akta nimelise lepingu paadunud vastane. See paistab välja ka minu peas, mida ei kata fooliumist müts. Kuid ma olen kindlalt selle vastu, milliste meetoditega seda lepingut on tekitatud, milliste motiividel ta on tekitatud ja selle vastu, et see leping toob kaasa tagajärgi, mis lepingu rakendamisel nii sinu, minu kui meie kõigi inimõiguste ja sõnavabadused vastu võimalikuks saavad. Ma olen kogu aeg olnud selle vastu, et nii tähtsaid ja komplitseeritud eluvandkondi nagu kutsi käekott või allalaetud helipain tahetakse ühte patsi siduda. Meid tahetakse kostitada ilma, et meil ja isegi meie poolt valitud rahva esindajatel Riigikogus poleks mitte midagi asjade arengusuhtes öelda ega ammugi mitte teha. Testeerida just nimelt nende samade seaduste ja rahvusvaheliste lepingute vastu, mis meidki murega täna siia kokku toob. Jimmy Wales ei toeta häkkerdavat anarhiat, ka mina ei toeta, sest kainet kaaludes näeme ju, et ehkki me võiksime teostada ka küberründe, nagu anonüümsed Poolas tegid. Siis näiteks kui seda rünnet teha Euroopa parlamendi vastu või ka Riigikogu vastu, siis kannatavad mitte ainult akta pooldajad, vaid ka akta vastased. Ja seda saaks juba reaalses maailmas paralleelina terroriks nimetada. Ma arvan, et me ei taha seda poolt olla. Küll aga märgib Wales, et akta praegusel kujul käseks maha võtta Wikipediast märgusõna Private Bay, sest see sisaldab linki illegaalsele saidile. Ja veel meenub mulle täna Rein Fuck akta! Näed seda või? Akta andsid kõik putsi! Fuck off! Praegu meil ei mõju, aga ma ei ole saanud lausele. Ma ei ole nõud, ma usun, et ka teie ei ole nõud sellega, et keegi, kui tahes taaski mis justiitsministeeriumi sügavalt siiani taaskade protokolli. Internetis ei ole ruumi akta jaoks. Akta jaoks ei ole ruumi, aga mälu kettalus on veel siin. Eks ole? Tere Tartu! Tere! Meile on viimase kolme läbi minut erinevad väiteid mitmete poliitikute poolt, mis kindlasti ei ole tõed. Ja alustame teie kalli peaministri, kes on väitnud, et akta ei ole valminud salajale. Tegelikult tuleb välja, et on küll. Ja nimelt mitte läbirääkimist tagulides ja siia maani on salajale. Mitte keegi võiks ei tea, mida võidakse tõigendada kogu selle akta poole peal. Kogu akta on väga üld sõnaline. Rüppame! Ja avaldage palun oma arvamus kõva häältel! Soojem! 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 Soojem
Tere, kallid!